hress. Just do it. Million. Það er mjög ekki að voða lítið fyrir það. Ég veit það ekki. Þetta er fara upp í Húra Reykjavík, hvað með föt, hvað með borða og hvað með bjór. Ég veit það ekki, milljón krónur voða lítið peningur í dag. Það er ekki að gera neitt rosslega mikið fyrir það. Sem ég dettur í hug núna er þegar að ég og Jóhann Kristofur spilum saman á Brygginu, Joey Christ. Og við spilum Bad & Boozie og held ég 11 sinni mér röð. Mér finnst það svolítið gaman. Raindrops, drop top, drop top, smoking on cooking the hot pot, cooking, fucking on your bitch, yeah, that, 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 cooking up dope in the crock pot. Hvað sagðir þið? Eins og hvað? Slóðist mér alveg út á laginu. Ég ætla að væri ekki hérna Egill, Spegill, tvípundur, maður í leit að hefnd. Besta er að spila tónlist. Það versta er örugglega að þurfa alltaf að burðast með allar græjur út um allt og að fá drykki yfir tölvuna svo hún eyðileggist eins og við gert tvisvar við mig. Það er svona versta, myndi ég segja. Hvernig í dag, ég er búin að hlusta svolítið mikið á fjölbreytta tónlist. Love God Lore með SZA og Travis Scott. Það eru hérna Location með Khalid. Send me your location, let's ride the vibrations. Þetta eru bara tvö lög sem að ég bara elskar hlusta á, sko. Sem að ég uppáldi að svipið um aðstæðum, svona chillu og þægileg og góð og gott að syngja með þeim og svona. Gott að gráta við þeim. Eint nú bara í Better. Minni City, veist það svo mikið að enda það er svo gott lag, sko. Það er bara allri part af spjötinu, sko. Og svo er líka búin að hlusta svo mikið á Killing in the Name of, með Rage Against the Machine. Svo gott að vera bara reiður og hlusta það. Bara svona aggressífur, gaman keyra, aggressífur, nei ég keyri ekki aggressífur, hérna það er sem mjög gaman að hafa það að botni á mér að keyra. Og svo er örugglega uppáhaldslagið mitt, hérna Wild Thoughts, er í önnum, bara sem Tiller og DJ Khaled. Wow, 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 when I'm with you all I get is wild thoughts, wow, wow. Eitthvað að lokum segir hún, ætli, nei, ég hef aldrei neitt að segja að lokum.